Napudot ang tiyempo ket pudno a pakaigapwan iti sakit. Napateg a maamuan ng tayo dagiti pagilasinan ti sa gubanit a may kagapo ti dagaang a tiyempo tapno napartas a maipamuspusan ti pannakaador iti apekto iti agtuntuloy a panagdagaang pay ti aglawlaw. No maadaan ka iti anyaman kadagitoy a pagilasinan, panunutom iti ay na, pudutan na unay. Permi a panaglinget, agpipiken ti tasag, panagulaw, sakit ti ulo, panagkapsot, mawaw, masarsarwa. Sikawan mo ti may sa atao ang makitang kitadaan kadagitoy a pagilasinan, aliktakan ti ang palamiis. Uminom ka ti nalamiis a danom, agsapol ti linong wenno aircon, agusar ti ventilador, wenno padasam ti agdigos ti nalamiis, wenno basaen ti arwaten. No adda iti anyaman kadagitoy a pagilasinan, ipigad, insigida a panagkasupulan, ket masapul nga tumawag a dagos ti 911. Nagtutulong ti panaglingket mo, gaputi napulot, ket agmaga, ikudin mo, ken mapukaw, ti umno nga kaado ti tanong, ang kasapulan ti bagi, kayat na asawen, anapegad unay, ti salunhan. Mo agkurang ti tanong, ti bagi, apektaran na nga, dadaelen, ti naduma-duma, napaset, ti bagi tayo, na isumit din ti makaikapwan ti panagkat itali ti may sa atao iti sa gupani. Pannakatikaw wenno pannakaawan suot, napaspas ken napigsa at ti pulso. Nangato agurigor, nangatngato ngem 103 degrees Fahrenheit, di mo iuray. Nasken nga amwen, dagiti pagilasinan ti pegkat. Ti panagsalaknit ti bagi, ket mangrugi iti pannakaammo, iti pagilasinan, tinakaro nga iti dagaang kapanawen. Bisitaen ti keepcooloahu.gov para iti impormasyon. Agtalinaed a pannakabangar Oahu.